joto TWC members ono Jisu Kristo ni mungbai kha kaham yaporo poito khlai norbo kaham tongna hnai sengbo kaham no tongo kaitoni hamari engkai seng tabo jora seng thansa ke service khaimia phia online service ni bisingkai seng kaitoni kokmani tongo te hambai o chini pastor engkai chini active members ono engkai seng o jora belai khenok tamnai taf haipano seng kaitoni thani kha berawi seng kaitoni thani poito khlai seng o jora no lairi rahorona jotono joton sakao kaito hamari khaito hambai phungka ham jotono lamsago tinini chini o kok tisal pandawo ang kha khaino jotono kaham gereng tongbai na hane hingkang puila jotono lamsak namu chungo tini chini o pandano je puila nai tongnai rok angani hamjakma te kha kaham norok no yafaro angke ang kok thaini thaitang muito khaidi namu chungo norok no jeng tini subrai ni chamang chalainai hingke aboni bagai norok jotono juice eba biscuit eba roti logitei norok tiar tongdi hingke o subrai ni chamung hingke je subrai no ani muthang sa hane gosi najak eba yachagi najak bong bagi sinise hingke te kaisa hingkai norok offering tai tait rani bagai norok tiar tongdi subrai kaitor nongni khawa kok samate ke norok busuk kaitor no yafar namuchu norok ni khawa chongina di hingke phadi hingke chung jora kolok nai leya chung lobung ni phajing thanglai jotono ang bai baksa pal khaiye chung kaitor no lob lainai phungka ham jotono no tini neo sal hangkai kaitor sanamani sal amen bible sawo subrai si chini atong thaino krak bono si chung chini khangberai thaiklayo bono si chung poito khlaina klayo phaidi hingkai chung chini kaplai sa subrai ni mungno chung kuchogoti salainai bono chung lob lainai jotono pal khai amen jotono khorang khaiye chungo jorano hambai laimani bisingti ke chini kaitor ni kok thairong no phan bini samugrong na awai khlaimani bisingti ke chung bono lob lainai ni mong bai seyang fan mano o kaitor soitana ni lama o ke beng tong fano ni mong bai khak chang ma mano o kaitor wana po jao tong fru bo jeng jala ni mong bai seyang fan mano o kaitor soitana ni lama ke beng tong fano ni mong bai khak chang ma mano o kaitor wana po jao tong fru bo jeng jala Kristo holong krak sakawo ang leba chajan sengsar nok bar ko tor faibo khiklai mangala Kristo holong krak sakawo ang leba chajan sengsar nok bar ko tor faibo khiklai mangala ani lang mani ni thani ya farui reja thei boni ni thang boni ni hane goshi ja ni mong bai seyang fan mano o kaitor sultana ni lama ke bek tong fano ni mong bai khak chang mang mano o kaitor wana po jao tong fru bo jeng jala lama koroy ang kaslewoi thang na krilia kubai kathar lem bak thai ang khibelia lama koroy ang kaslewoi thang na krilia kubai kathar lem bak thai ang khibelia kubai ni sai te bo kubo kai tor ni
khai nàng ya ya go da sen tui na subrai bai tong khai ni ni mong bai se yang fan mano o khai to soi ta na ni lama ke be tong fan ni ni mong bai khap chang ma mano o khai to wana po ja o tong fru bo jung cha lai ni ni mong bai se yang fan mano o khai to soi ta na ni lama ke be tong fano ni ni mong bai khap chang ma mano o khai to wana po ja o tong fru bo jung cha lai no wana po ja o tong fru bo jung cha lai no Hallelujah sobrai Jesu ni ni mong bai ang phan mano sobrai Jesu wana po ja o phano khakchang ma mano sobrai Jesu Hallelujah Hallelujah जों कायसा ताबो हिंदी रचाब मुं कताल रचाबनाय ओ रचाब मुं हाय हिनि सावो जे कायतर सिचिनिया हलंग थाइकराक बिनि थानि सिचंगा फियक जागो बिन थानि सिचंगा खाकसांग मा मानो हनि लेंलांग मा मानो हनि सावो नबार कतर बिरमान फाइमा जराव हो सुब्राय जिसु चिनि लगी तंगो हनि सावो आमेन फाइदि हिंके जों ओ रचाब मुंनो पयतो खाइमानि बिसिं तिखाय ओ रचाब मुंनि कक थाइरगनो जों आवाय खाइमानि बिसिं तिखाय जों रचाब लायनाय भंवर के बीच में तू कहता है थम जा तू मेरी ताकत है तू ही मेरा ईमान भंवर के बीच में तू कहता है थम जा तू मेरी ताकत है तू ही मेरा ईमान बीत कल में तू साथ मेरे था आज भी मेरे साथ है खरा आने वाले कल में भी होगा उठते हुए उफानों में तू ही मेरी चट्टान बढ़ते हुए लहरों पे तेरे कदमों के निशान बीमारियों में तू कहता है उठ जा यहोवा राफा तू ही मेरी शिफा बीमारियों में तू कहता है उठ जा यहोवा राफा तू ही मेरी शिफा बीत कल में तू साथ मेरे था आज भी मेरे साथ है खरा आने वाले कल में भी होगा उठते हुए उफानों में तू ही मेरी चट्टान बढ़ते हुए लहरों में तेरी कदमों के निशान उठते हुए उफानों में तू ही मेरी चट्टान बढ़ते हुए लहरों पे तेरे कदमों के निशान सुब्राय हालेलुया हालेलुया नों सिचिनियाव हलं थाइकराक हालेलुया बेबाग जों जालि बिसिंति बेबाग नगर
kotor phaimani bisingti bo subrai nungchini yagromi tongnai hanai sawo nungchin logi tongnai hanai sawo hallelujah a bebak no hallelujah wan chukmung hamya a kuthai nini buskango nini khorok no nugui nin mukhang no nugui bongni khorok ma bomo hanai sawo subrai jisu chini kaplai sa subrai jisu chini kiching kaham subrai jisu ani kiching Jisu chini kiching kaham ni bebak sum suka chini ko kai tor ni thani tam ke tong thok ma manai Jisu chini kiching kaham Jisu chini kiching kaham ni bebak sum suka chini ko kai tor ni thani han ke tong thok ma manai boy ni tong thok chang rom lia du kho kosto manja kha chini fani thani san khe bi yal bebak pai thang nai am jok ma bebak am jok ma bebak phai fru te bo du kho kosto poi to mano ta khip si di bo no ring mang se tong di am jok mong bebak phai fru am jok mong bebak phai fru te bo du kho kosto poi to mano ta khip si di bo no ring mang se tong di bo hai ki ching bo ro ma nai du kong ko so ru zu nai joy su chini dosa si wo su ri ma bai nung rom di bo hai ki ching bo ro ma nai chini du kho ru zu nai Jisu chini dosa si wo suri ma bai nung rom di asubrai ani kiching kaham nini yak rom him daya asubrai hallelujah subrai chini dokha chini dukho kosto nang simisi ruzu honi sao subrai jisu hallelujah nang simisi siu honi sao chini dukho kosto rongno chini poza rongno subrai jisu nini yak si romo himnai chang hallelujah ika keple ati khe kai tor nang chungno tuiduli tuidi bebak a nobar kotor ni bising ti khe subrai jisu bebak a birman ari kebeng mungni ti khe bising ti subrai jisu nang chungno tuiduli tuidi chini poito chini kha forma subrai jisu hallelujah bebak nin thani ya foro tinio jarawa
Hallelujah. Tangga himale chung poito kayo nung simisi keplai nung simisi chungno fiogi manai nung simisi chungno katiri manai hineo sobrai jisu. Hallelujah. Jotono chung chini kaitorno khorang kayo chung bono borom rthai klayo. Hallelujah. Jotono bini mungno tisalai nai jotono bono borom khlai lai nai. Amen. Jotono yafa khorobui bono chung kuchogo tisalai nai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Angka kayo norok joto no hamaring bai khana hanai lob mungni phasing te hingka ang norok no muito khaidi rena muchongo haino hai tight stay offering ni bagi offering hangkai joto no rima no fia tight sangkai che chini OTWC nukhung ni bagi simise abakai chini OTWC nukhung no karibo alka ke banai tong nai rok tong ka hangkai nongni local mothao norok rohordi hangkai tangai himale norok aro se norok rethai klayo phaiding ke chang tabuk joto no ang norok no kaisa elembak ni kok thai pori khana ranai obong kai 2 Corinthians chapter 9 verse 6 ni nawo ang okok no muito narak di maichli kisa sarnai borok bo mai kisa no manai maichli kabang sarnai borok bo mai kabang manai joto borok no kha chongtei no rethai kha yoktei ta ruthung rena nang bo rena nangu hani bo ta ruthung tamni hanba kaitor khas rangi renai no se hamjago phaiding ke chungtau joto no pal khai suri lainai angbai baksa norok bo suri di mokol kholobai chukno hani afa kaitor belai khena hambai afaro ajarani bagi ang suryo o kaitor chini khano bonang aba haikenu kwar sanamdi chini kha chongtino o kaitor nang chini kha kok satino no chung yafare manam thong subrajisu fia kha yoktiya subrajisu fia kha mu chongti o kaitor hallelujah hamjak mani bisingti ke subrajisu ang tai suryo o chini yafar mungro nini hawa chuginani angthong nini ha warthani obo belakino samongo chugnani angthong hallelujah hallelujah tai nini mongko chugongnani angthong hallelujah ang suriman bebak subra jisu ni mungi suriu amen phaiding ke chungtabo kaitoni kokthai khananani bagi joton tiarang lainai belakino kaitoni kokthai a hamari gnang kaitoni kokthai phaitongo chini bagi chini kha bajarana bagi Jotonon fungkaham skang pila na ang katang kaitorno hambai marugu tini bo karyok mabai bo healing klai mabai ang tini ujora mangka ang norong beskango haini hai phaiman phika kaitorni kongno sai khana nani bagoi tai ang belai ke hambai marugu TWC family no ani bagoi suri mani bagoi ang thangnai 2 sapta abo bima manjagoi tongkha abo skangke wansong mani abo bokrok samani na ang samung tangphoro bokrok khuka engke ar injury rong khana nei hospital no thanga aboni bagai si bokrok sakana nei engke thangai naijang maba abo ILS hospital pressure bo haini high abo 140 by 100 upora ungi tongkha angke doctor saka abo somrok kom sadi kom mane somrok ta sakho sidiu 3 din angke 3 din ni pore phaipidi nei fiaba au 3 din ong yasani nu motogoi kasak rongoi oke kulai chikon chikon phaipekha oke asike bohrok saka ani mukhang rang ro bom paikha khaksa mokol nuglaya kuphungi thang paikha 오늘게 doctor 당의 사이만카 오버 herpes zoster 네 징거랑 공보랑 와이버 타모 흥강 사이만래야 오버 actually 오마하이 아기 치킨 박스 만장만이 바이러스 바이러스 어넥 버선이 পরে তইসা আমো নুকজক ফিগু ফিয়াবা আমা হাইকেনো 옹야 omhain jorao amke am kula haichukon chikon kula haike engkam belai ke sau boingke beshirbag sagrago manjago ke angke mukhang bai bokrago manjaka khaksa phasingo
belai ke sago thui malaya mairongka beibo sago manjang nerok o manung bahai ke kosto soi tongoi mangka nei phiaba norok suri mabai kaitor karyong mabai kaitor hamri mabai ang haini hai norang boskang phaiman phika amen kaitorni mung lobjak thung ang tai ani kokno besi salaya thai ang kaitorni kok sanani phajing thangsinai tinini o kokni na o sermoni title longka tamono wana na o prosno tamono wana obosung Matthew chapter 6 oro 25 ni simi jeng abo 34 omno pore kha jeng nogo Jisu tawana di nisau Jisu prosno khlai na tamono wana tamoni bagai wana na bo bini sagri rogno na bono poito khlaini rogno borogno phurungui tong phorogo borok wangma kuthum laikha borogno kwangma kaithoni kok sai khnari kha hangke actually ang watsang asukui naimani na bo omo phurung phurogo bo saimang khana taun bagai mama bo kaitor ei oborok bo cinta ngui tong pai bule oborok wana makupulung ngui tong pai na ani kok na tei phanu borok bakha bisingo broni wansong mawo taisa juda borok khana tamo sanai tamo nengnai tamo no chumnai aborok broni wansong mawo tongu broni bokha abo singni tongu oro tongphanu oro goroi abo hai engke Jisu borok nai saka hei tawana di narok tamoni bagai wana na ang kisah pore na yumno opo Matthew ni chapter 6 ni posis ni simi aboni bagai no ang norok no o kok sau tamono chawi nungui thangnai hnei tawana di phia tamono kannai tamono chumnai honeibu tawana di chumung nislai langma torkuk yadiba phia ri chumung nislai besak torkuk yadiba na borok wansok lai tongo chamana tei chumung no tei na bobai boni gana tong tutoi bini kok na tutoi si broni wansok matai khaisa phasingo na ei khana go ani nukhungo mairong panya nai tongkha ani besarok ni bagai school fee kering tongkha na khana ni bagai borok cinta nanglai tongo na omo pai khake chum no thangka tamong no broni cinta Jisu aborok no sioi bo saka hei norok tamon bagai wana lai tong na tinini o sermon title tamono wana Jisu prosno khlai tamono wana na nung wan sokoi ne ara nung asokoi tong man jorang kake a jorawo na ang buara asok jak ngoi tong man ing kake Jisu ana sung kake ei nung tamono wana ke actually ani bangma list tong khamun hai Jisu nung an tamno wana sai tongu naidi tabo lockdown ngoi jeng ani ang kaisa pastor ngoi ang kam ke sakamun gerejawo nogo jeng malaya proti maso 20,000 church ni hall ni rent marnai na abo kisaya tamon bagai wana yang na Jisu ang na ani besarok magnai tongu tamon bagai yang wana yang nai berong school rohonani na nadi am hai kesini wana man ka matong ang o ani o bima man jafrogo na aboni skango jotoni an thani o actually wana man ke
som. Jodi seo lockdown na jemon wansok di 3 mas na dugan rok thum bon dong thang pai kha. Ani cintang ke ani wansok mang ke som kurin thang ka ke bahayong no. Angke wansok ka Tripura go ba mosolet at least jung kai bathai mani manu na som bai moso o duita jinis ang belai nangjang mani klai angke som to sung tai mang lak gari ro phailai ang ka ke ame ke ang wansogo angke ani big na saka na bondo abo dugan rok bondo nge sani lockdown ong chengman skango je mansa kabang me ke paitu phani som na mairong kori phanu kokoroi na som tong khele je sanam phanu dologui chai manu dalogoi Fiaba amai ke wansogoi tongmasi je progo omo hai bema ngoi hospital thangka pressure bagai sajaka somta sadi na je manini bagai ang cinta nangi tongmas ta ke tasadi singsugu na abun bagai wansongna sinang laya aba hai cinta je ko naidi sini wansok marok na ongye sani sisung amno wansogu na ongye sani si arjaga sung sogoi tongmoyo naidi jisu tamo nisa ang sabis ni jimi boro nai nokhani toksa tokti rogno nahordi borok mai busaria raboraya maya mobo daya chukna hani norok nifa borok no nayui tongu norok toksa tokti rogni slai torkuk yadiba norok ni bre sabo wansugui ayuk ni barate salsa suk tanggui manai tong obo jisu borong hain saka naini la toksa rokno naise negari borok sanani bagai samung tangna nangya kainani nangya jini chukna hani afa borokno chariu hai nei obo jisu samaniya je na norok toksa hai norok obo bill rana nangya tax na nangya no abahaya na jisu jono hai ni samaya norok toksa hai maya no tulona khan naini na wan naine di toksa no toksa toktoino borok samung tangna nangya hai pansi chukna hani afa norok ni chukna hani afa borok no chariu borok no si chariu tung borok ni bagai si chung norok ni chukna hani apa wansong ke norok ni bagai bobusuk si wansong no norok toksaya norok bono kosol ke snamza bini besarok orosau ni chukna hani apa norok ni chukna hani apa mane chung bini besarok bini besarong ni bagai bobusuk wansong noi na o lockdown jorago chini pore baro jeng kebangma obahai kaithoni hamari jeng mangkha jeng onek samoy actually wansogoi sinai jagya na chini au nangmani amon bomo haike phainai na ani thanio obahai bisa se na kaito nung ana ringmani nung no ano jubanai nung na ana rinai ang tamo nangi tong ang aboni bagai wansongya ang nini hawa nani bagai wansong nai na jedini chimi ang o ministrio ongkharka ang obahai khlai kaitor bai promise khailai kaitor nung sao nung ani bagai wansong nai ang nini hani bagai wansong kai nai
앞으로고 ang samay bobay samay tanglayka ang ani bagay wansogya nini hani bagay wansog nai nung an nangmani bagay wansog di taun bagay mo nung Bible da sawo nung ani bagay wansog nai hinay haike ang wanaya tabo zora pray 10 bosor nani yongka salsa fan kaitorano kibiyaku ang nangi tongmano kaitore uitong 오 lockdown জরাও বহাইনো না অনেক সময় কাইসা পাস্টর রঙই না जों অমাই চিন্তা অঙই মানো ইস অব সানডে সার্ভিস অঙই মালায়া আরো অফারিং র নাজাগলায়া না গে চিনি অরত অনলাইন রহনি কেবো আসক ফ্যামিলিয়ারিয়া 피아바 어마이 저라고 사는 가이터서노 하마리 클라이가 완성만인 바라클라이 증오 지니 못하는 바데 나증 완성을 빼시마야 지니 버리바 어마이 클라이 증 하마리만 히나이 아버러가 전어로 호나이니 증 완성을 시마야 아버 하이클라이승 하마리 그방어 많카 따문 바가 이마바 오 록다운 저라고 하야 됐음 너가 하나 소위 완소위 동시나이 오보 그리자 카이말레야 왜 어머도 따문 나시나이 아마 하이 컴플레인 카야 왜증 데사파농퉁 가이토니 꼭노승 삐르나이 비니 꼭니 바의 완성나이 비니 하니 바의 완성나이 네 아본 암노망시승 완성이 있던 하니 바의 카바이 코바이 클라이 좀 제클라이 만사 칼라요 하니 바의는 오 록다운 저라 액션이 아니 바의 개 비즈니스라 심탕지고 따이브 사문 가는 저랑 tanka 따이브 비니 하니 바의 완성한 저랑 tanka 나 하니 바의 까이터보 아나 키비야 비니 꼭노 보나라고 ang 완성만인 바라클라이 버리카 보 그의 마네냐뜨이 돌로나클라이요 가이샤게 독사 비르나이나 고스워통나이 노카오 보노 완성 나이샤이네디 대가이샤게 바노 쿰 아보 아우 쿰 바르마록 살자시동 나 그나케는 호이탕 지수 사오 까이터라 쿰로니 바의 샤스고 완성은게 살자시 바르나이 너로니 바의 보마이게 뭐 완성노 브로 상부땅야 나 브로 tubuh mana ribut lagi nih kokborok masih na borok Inggris mereka they don't spin berguria mana kuno kaya amusi cuk na hanya apa borok na asik naik tau kalai donu beran bagai wansogu sini bagai bo besar wansog no na sengsoto no sana ni bagai 좀 난이 바가이 완서고 나 삶이 너랑 마음속 어마하이 자타너 만에 벨라이케 어마하이 인터레스 나 레스토랑은 탕나무서고 어베로 바사바서도 actually 도쿠낭이 동코나 나 피아바나이디 사마니 샤파노 진일랑마 거터 나 가이터 엄하야제 저노 노력 산난 바기 딱 완성이 다 길이디 엄하야제 노력 좀난 바기 딱 완성디 나 노력 많아이 나 그방마치니 시글라로 especially 리좀 노테이 나정 완성이 마야 이제 리함이야 너 좀난이 정 kaham no sumna musu sausangnya shopping malah thangna musu branded sumna musu tamun bagai maba jeng nai thau kan jangna musu na abusi cinta is ani ori hamyang uitong ka samung thangka na taya gaung to pai mano na jini chukna hani afa jeng
완성만 잡아누 뭐 완성고 나이디 어렸다 모니샤 어버 테트리셔 타모케 능 카이토니 타니 카이토니 하니 바그시 완성그라디 보 나이마 tuino tongna baguisi wansogradi haki bo norongno asuk manirokno rawanu ora tamoni se tamoke norok kaitoni hani baguisi wansogradi tamoni bagai wansogranai bini hani baguisi wansogradi am tamo mani naidi 제몬 모바일 폰 오케이 너랑 중저ton ta mobile phone tong na suppose norok kono jaga wo kabui phaijaka duga na phang kabui phaijaka na suppose grija no kabui phaijaka norok account tan pore muito mangka ha an tan mobile krikha norok tam khlai logo legono ferogoi thangai nai to goi nai tamon bagai maba nini bagai amo a mobile phone belai ka important na nin bagai am number 1 je sakapano nung amno nai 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 di seng sini bible bororogo seng kabui phaija khake house fellow seng pro kabui phaija khake grijao kabui phaija khake seng egon tan pore muitong porogo seng ferogo nai fino na or इंग्रजी बैंक में छौ first seek the kingdom of god skang पहिला काइथोनी हानि बागै वानसोक दि ना जों बगै थांपरगो जों तद नाइटक फि तावैसा इस आं और मिस अंखा और आं सायामखा आं अमनो नंबर 1 गन तंगमनि आं तंजां लाया जों हाइ खलाय जों काइथोनी थानियोते फिरक दे फाइपि our priority na kaithoni hani bagai wansongnani kaithoni number 1 tongnani jeng tunda wansokpi jeng kama jak furo jeng bono number 1 tongya furogo ei orosani mistake oro tonyani bagisi na angtinis obo tight 110 na tinis no kisa sanamusu jeng abo tight abo borina nang angtasya manamusuman bagai aboya ano taibu kabang makaranan abun bagaya fiaba otait kaitor ang nin tanipsi kha berao ning si number 1 nono si ang skang sonman regranai abo haike norok wansago dina jeng onek samoyrang poisana te wansago kanao tamong nai fiaba ojorao norok kaithoni thani khade bera kaithor anor nai nei na naidi जों omai khai prioritize mane kaithona number 1 tongyani bagai जों taikun bagai siskang wan sokro na an bagai ni जों chintao jengman chintao no payo han bagai जों kaithorno skang wan songnani nang ke kaithor जों nangi tongmarongno nai nai oro sau na bo bebak जों nangmarongno ranai all things will be added unto you abo kaisaya kuniya bebak fiaba जों jefuro bini hani bagai wan songnai bini hani bagai जों wan songnai no first seek the kingdom of god hani bagai no जों omhai wanai tong furogo na kanani bagai tamong amno जों wansogai tong furogo tamong khaina na जों amno wansog yawi kaithor nungsi bepagna ranai nungsi ani afa aba haklai जों je somoyo wana yawi जों bono lobu na afrosi sini nangmarokno ora jangai amen
나이디 어라사오 보이토 그리록 노 어모록노 마나나유 어버 잉라지 베사오 까이토노 보이토 클라야로 바겐 나 까이토노 시니야로 버럭 승산이 버럭시 어마하게 완서고 어마하게 클라이 와나오 에이 크나 따무자나이 크나 따무 능나이 크나 따무 숨나이 노럭 암하이 타옹니 노럭 까이토노 시니나이로 까이토노 보이토 클라이네로 나이디 오보 오코 지수 2000 버선을 때부스 강어 수익 랑마시 사마시 따보 판시 아우 꽁꽁 낭이 똥쿠 따보 판시 아우 보노 보이토 클라이네로 따 판시 진짜 낭이 똥쿠 자르서 파이게 나 아부 진짜시 아 가나 따모나이 나 아무노시 성 완성 tung 피아바 까이터 지니 아파 뭐 사이마누 증따모 낭이tung 뭐 사오 아무런 노력 완성해 줘도 스강 빌라 아니 바기시 완성이 아니 하와르나니 바기 앙나이나이 뭐 그비 까이터는 게 뭐 그비 나이나이 뭐 그비 까이터 아니 집어노 안 아무는 부럽는 누가 뭐 사오 뭐 키비야 뭐 야가리야 네 아버 그거이 아니 바기는 까이터니 다니고 카메라디 너 너라 어버 보기 탕카케 뭐너 넘버 1 또는 보기 탕카카 first seek the kingdom 비니 한 바게 원수나니 넘버 1 암나 보기 탕카카 like 넘버 1 똥카케 디니 our priority no chance 카이피디 암난 까이터니 하나 원수나니 no 넘버 1 카이피디 앙 너롱노 사이카나요 앙 너롱 틴 챌린지 카요 까이터 너롱니 낭마노 가라나이 kaisaya keniya bepak nang manaranai amen tini jeng communion chalainai tini first sunday o masni haini bagai norok tiar tonglai kana hangke phadi jeng communion chalainai naidi ang o jeng omno subran chamung chalai phro ang norongno koyu na expect kaidi na healing miracle na tamon bagay maba jeng obo safrogo haino han kore samani yabo subrai jisu saiklang anu muito klayui norok chalaidi obo ani bahan obo ani buthui bini bahan sini bagay skakzaka bo sini bagay buzaka जों हामनानै बागै जों हामारि अंनानै बागै बेनि थै लुखलायजांना नांखा जों नागारजांनानै बागै जों बिनि काइथनि बसारांनानै बागै जों दिनै काइथनो आफानि रिंमानानै बागै आमेन आबो दिनै जोंना हाना आफानि मुसुमासि नरक ओ हामारिनो मानानि जे जिसु क्रस खालायगलां थांमानि आमेन आमेन के फारि नरक तिया तंखाना जों पयट खालायो नरक रुति बा जे नरक नार तंमानि आमनो यागानादि जिसु सागा आथैनानि हर ब रुति नावै बिनि साग्रिनो हाइन सागा अबो अंखानि बाहान नरकनि बागै स्काक सागा नरक आना मैट खालायो अम साब्रम आना मैट खालायदिन सागा हानि बागैनो जिसु क्रस तामो खाइलांखा नरक आमनो मैट खालायदि बिनि बसाक नरक बागै तामो खालायजाखा आमनो मैट खालायदिनि सादि जोगना हानि आफा बेलायखाना हामबाय नि साजला जिसुनि बसाकनि बागै जिनि बागै समाय जाका ब जिनि बागै बुजाका बिनि बुजाक माबाय बिनि कसाबाय जों हामै मांका हामबाय सना हामरे मनि बागै हामबाय जिसुनि मुंबाय आमेन आबोनि परे बंकाय बखुरि नावै तिसावै हाइन साका अबो अंखा आनि बथै
norong bagay ruklay jaka amo samay katal norong sumsong na susanan bagay abo no omhay ke norok muito khailai di omno nong burung jogna hani afa haini hai hambai mario nini sajla jishuni thini bagay jini sumsok no susamani bagay jono nakarmani bagay afa jengno no dini afa hne ringi mangka nini sajla jishuni thei bai jeng susa jagmani bagay jeng nakar jagmani bagay amen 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 ang pito klayo norok hamari mangka hanai tinini o message kanamani dei dai hani musumani obono na norok kaitoni dhani khabera oitomdi yesu tau sau tawanadi ni saworo tawanadi oborok sungsani borok rosong haike wanogo norok wana nani nangya Jisu cross khlai kalang lang mani abo tini bagai jotesto bo je khlai nang mani bepak khlai kalang thangka amen amen angke norok ham koreng ka tonglai di angke ang benediction riwoi o ani message na mathagnai norok joton bokrok bomlai di subrayung norok no hamari rutung tai norok no tongkachang ruwi tongthung subrayung ni mukhang norok ni sakawa chungthung tai nono kharyok thung subrayung ni mukhang nini sakawa kuchuk ongthung tai nono kakchang rothung amen amen engke jeng phainai roibara tawsya malai phinai asukjora norok ham ka tongdi kaitono loboi tongdi kaitono suri tongdi amen ang khakhaya norok joton hamaring bai khana hanai kaitoni kok thai bai khai hinkai no aba haike no norok jeng bai phaini jora rogo bo phaini panda rogo bo jeng bai baksa krenggi tongdi hingkang sanamu chungo nongni thani mungsasuk kobok mung eba suri mung eba testimony rok tong hangkai norok jeng noro harimano jeng noro nongni bagai jeng suri nai hangkai aba haike na jeng bai krenglai tongdi phaini jora bo hingkang sanamu chungo noro khoroksa bai khoroksa kok salai di krenglai tonglai di bahai tong rok singlai di hallelujah hingkai jeng taisa malai phinai phaini pandao hambai jotonono